Mo kí gbogbo ẹ̀yin ọmọ ìyá mi nílé lóko lẹ́yìn òde káàkiri àgbáńlá ayé. Ẹ rí Oníkòyí náà ni Ìkòyí ẹ̀ṣọ́, ọmọ adìílẹ̀ dógún, ọmọ adìílẹ̀ kógun ó tó dé. Dìgan lójú ogun ẹrù jẹjẹ ń gbogbo lẹ́kílẹ̀. Wọ́n ní tí ebi bá ti kú ònú sẹ́ ìṣẹ́bùsẹ̀ bọ́lọ́run bá ti bàṣírí ẹ̀dá tó lówó lọ́wọ́ ó ti tàn. Èmi ò ní dákẹ́ gbìyànjú láyé mi tí màá fi lọ bọ́ lọ́hùn. Ẹ má jà dákẹ́ gbìyànjú o. Ẹ rí ewé ẹ̀là rí. Ewé ẹ̀là ló ní kí n là bí ẹlẹ́wà àṣà. Ewé ẹ̀là rí. Bàrà rí, èdìdí di bàrà. Olóńgbò rí, olóńgbò yẹ àṣẹ̀ṣẹ̀ pa nísìnyí ni. Wọ́n lẹ́nìkan èé dí olóńgbò lọ́wọ́ kó má lè ṣọdẹ tiẹ̀. Tùràrí ní bíntù, tùràrí bíntù rè, tùràrí 6 flower rè. Iṣẹ́ tẹ́ ń wò yìí pọ́nbélé oṣólẹ̀ téèyàn bá ń wẹ̀ ẹ́. A ní torí Ọlọ́run gbogbo ẹ̀yin tí ẹ̀ ń tẹ̀lé mi bóyá yálà oníṣíṣe àbí ẹlòmíì náà, gbogbo tí n bá ti fi kalẹ̀ ẹ máa bá mi dán wò. Kò ní dùn mọ́ mi kẹ́ ẹ má dán wò. Ògùn égbénùwé ṣiṣẹ́. Bẹ́ẹ̀ bá dán wò ẹ ní mọ̀ yàtọ̀ 419 àtẹni tó dá nǹkan mọ̀. Àbẹ́ẹ̀ rí ẹ rí pé olóńgbò ńlá lolóńgbò yóò ti ṣọdẹ dáadáa. So olóńgbò ààyè ni mo ṣe pa nísinsìnyí ni. Ṣé rí pé ó ti ṣọdẹ dáadáa àti bàrà tó bá tóbi. Lọ́fíndà 6 flower mẹ́ta àbí méjì, lọ́fíndà bíntù mẹ́ta àbí méjì. Bó láti wá ṣiṣẹ́ yìí. Ẹ rí olóńgbò yìí á jù sínú odó orin báyìí. Toró odó orin ló ṣe é gún. Tá a bá ti jù sínú odó orin, tá a bá ti gún, tó bá ti kúnná dáadáa, tá a ti gún tó ti kúnná, ó kúnná lẹ́bẹ́lẹ́bẹ́, tó bá ti jódó orin ni yóò kúnná confirm ni. Odó igi náà kúnná o àmọ́ kò ní kúnná tán. So kò ní dùn wẹ̀ dáadáa. Ọṣẹ ni. A bá ti gún tó bá ti kúnná, a kó ewé ẹ̀là sí, a gún papọ̀ yóò kúnná dáadáa. A wá gé bàrà yìí sí wẹ́wẹ́wẹ́wẹ́, a gún pọ̀ yóò kúnná dáadáa. A wá dọṣẹ tó pọ̀ sí i torí tá a bá tún fẹ́ fún ẹlòmíì ló ń bẹ̀ àbí àwa tá a jó sí tá a bá fẹ́ tà. Ike funfun ọlọ́mọrí kékeré ohun tí n bá fẹ́ ta ike funfun ọlọ́mọrí kékeré yẹn pẹ̀lú ọṣẹ rẹ̀ ó kọjá pé tá a bá ti wá gúnná, tá a bá ti gún tó bá ti kúnná lẹ́bẹ́lẹ́bẹ́ dáadáa, tó ti kúnná dáadáa, tá a ti dọṣẹ sí i, a wá lọ ra àgbò funfun tó bá tóbi. Àgbò funfun tó bá tóbi dáadáa tó jẹ́ pé ní ojú tó pawó ní sẹ́pẹ́ everybody bá wò wọ́n pé àgbò yìí tóbi. Àgbò ńlá wá pa ẹ̀jẹ̀, àgbò ńlá wá fi pò ó, ńlá fi pò ọṣẹ òun. Ẹja kó sínú ké ńlá kan, ò bá jẹ́ kí ọ̀dà. Mímọ̀ àtàkè ohun kékeré òun lásán gan ó ní iye tèmi máa ń tà. Èèyàn púpọ̀ sì lè lò. Gbogbo ẹni tó bá ṣe ọṣẹ yìí kalẹ̀ àbó ṣe fún yàn, nítorí òun ò tún ra òun owó mọ́. Torí sí àwọn àgbàlagbà ni gbogbo àná láti mọ tó lógbò ń jẹ́. Gbogbo àná la mọ tó bí ewé ẹ̀là, ẹ̀là kàtàkàtà, ẹ̀là rọ̀wá. Gbogbo àná la mọ̀ pé bàrà ò ṣe é dì. Ẹ jẹ́ á di bàrà mẹ́ta pọ̀ wò kárí. Kò sí bí oògùn òṣìṣẹ́ lára mi ní wọ́n dí mi lọ́wọ́ irọ́ o. Àìdí olóńgbò lọ́wọ́ kó má lè ṣọdẹ kú.